E' la prossima fase Ciao ragazzi Se ne posti Oh e comunque è bello Non sono qua perché è forte Il tuo giorno di spazio Perché mi piace forte E poi come ti fai qua A volte io Mi fai bene, mi fai bene Ad esempio ogni amico di qua Dove andare in bagno io sono male E adesso come te E io sono qua E tu non farò adesso Vabbè dai ragazzi E tu non lo so Inventati qualcosa E no, non lo so Ma non lo so Che sei? Ma la luce Non lo so Inventa dove tu Non lo so Inventa dove ti In difficoltà No, non lo so